Eh bien, dites-moi, nous avons été Pour ceux qui viennent de nous rejoindre, je vous rappelle que les téléspectateurs de la Bretagne vont pouvoir retrouver dans un instant Chaîne Arvro, le magazine en langue bretonne, et les téléspectateurs des Pays de Loire vont retrouver, eux, Cap à l'Ouest. Ce sera une émission spéciale puisque vous allez pouvoir suivre en direct le concours d'équitation de Saumur. C'est dans un instant. Et puis je vous rappelle également que tout à l'heure, vous allez retrouver Ciné Magique à 18h45. A tout à l'heure donc. Petra zo, ma mabig? Bremañ zo un abadenn brezhoneg 'ba ar post. Hag un emgann etre Keizer ha Kraken en deus gwelet biskoazh. Gwell eo gwin gwenn par an amour, gwell eo gwin gwenn par. Devet mat deoc'h holl. A-benn pemp munut e adkavimp Fañch Broudig hag ar c'heleier. Hag e souetan deoc'h un dibenn-sizhun laouen, ma n'eo ket re ziwezhet memestra. Hag un dibenn-sizhun kroget mat neuze hag a zo bet skuizh marteze evit lod ac'hanoc'h a zo aet d'an holl gouelioù zo bet e Breizh ha dreist-holl hini Speied a zo bet dec'h evit lidañ 15vet deiz-ha-bloaz krouidigezh ar strollad Diaouled ar Mene. Setu neuze e komañsimp da ginnig deoc'h traoù un tamm siouloc'h a-wech-mañ da zigetañ un abadenn sonerezh a vo e Kemper gant ar strollad Gwerz e Kemper lâran deoc'h en Erge Vras, 'mañ ket pell deus Kemper gwir eo just tal-kichen. Unan all c'hoazh e Sant-Malo gant ar strollad Kornok, ur strollad en deus bet graet ur bladenn nevez hag e teuio just amañ da ginnig ar bladenn-mañ 'benn ar sizhun a zeu e chadenn ar vro. Ur strollad all anvet bras e Breizh hag en Iwerzhon evel-just zo oc'h ober un droiad er mare-mañ e Breizh neuze, ar strollad Chieftains. Dec'h e oan e Gwened hag fenoz e vin e Roazhon, e ti ar sevenadur, en neizh bras, ma vez lavaret amañ e Roazhon, da nav eur goude merenn. Hag d'an tri e vin e Gwengamp ha d'ar pevar e Sant-Malo. Me biz bihan eus bet lâret din ez eus bet graet ur bladenn nevez gante ivez ha sañset e vez diaes kaout daoust ma va bet graet gant sonerezh breizhek eo bet graet er Stadoù-Unanet ha ne vez ket kavet er vro c'hoazh pa weler a-boan neuint o verzañ o marc'hadourezh breton d'ar Vretoned e kompren penaos neuint kement a boan da verzañ o marc'hadourezh d'ar Japaniz fin kaoz eo an arc'hed eus an Amerikaned met evit kaout sonerezh ar vro n'eo ket ster tra e mont d'ar festoù-noz ez eus forzh pegement er vro giz an hini vo e Plouc'har fenoz. Pe e Kendalc'h, m'ho peus tro da vezañ e Breizh-Uhel, e Kendalc'h gant ar strollad Kistedinis e Sant-Visant neuze, hag evit echuiñ e Mezin gant ar strollad Sonerien Du. Demat, muioc'h evit 100 000 a dud eo emeur o c'hortoz da vont da Gemper ac'hann d'an 11 a viz Mae evit gouel ar bleunioù pe gouel ar fleur deus a Vro-Gerne. An eilvet bloavezh eo ma vez graet ur gouel a seurt-se gant kêr Gemper, kement ha diskouez d'an holl petra eo gouest d'ober al liorzherien hag ar jardinerien deus dre amañ. Ha deus an tu-se e krog da vezañ anavezet mat ar fleur hag a vez produet e koste Kastell-Paol, Plougastell pe Beg-an-Dorchenn. Met ar pezh na n'eo ket anavezet c'hoazh pe nemeur a gav din eo an enklaskoù hag a vez graet war an tulipez en ur station deus an INRA hag a zo kuzhet e Plouzeniel. Ar skeudennoù-mañ a zo dic'hortoz a-walc'h e parrez Plouzeniel er lec'h ma weler kentoc'h prajoù pe legumaj ha koulskoude e Plouzeniel ez eus marteze ar muiañ a orinoù tulip en Europa a-bezh.